de Heer heeft een hoge positie, maar Allah is niet als een naam. Ya, seperti kalau saya menyebut Ratu Victoria, saudara mikir mana? Als ik zeg over koningin Victoria, wat denk je? Aan wie denk je? Pasti mikir Inggris. Dan denk je over Engeland. Kalau orang berkata Ratu Wilhelmina, mikir mana itu? Als iemand zegt koningin Wilhelmina. Nah, mungkinkah waktu kita ke Istana Oranje, entah di Den Haag atau di Amsterdam, lalu kita ketemu Ratu Beatrix, Is het dan mogelijk als wanneer je naar de koninklijke familie gaat, of je nou in Den Haag of in Amsterdam gaat, of waar dan ook, in het paleis, lalu kita menyapa, Goedemorgen, Koningin Elizabeth. en je zegt goedemorgen koningin Elizabeth, Salah atau tidak? is het verkeerd of fout? Kenapa salah? Verkeerd of goed of fout? Kenapa salah ya? Waarom is het fout? Jawab saya tanya ini. Antwoord Nah, karena namanya door naam. Barack Obama Presiden Amerika Serikat, Presiden van Amerika. Susilo Bambang Yudhoyono Presiden Indonesia, Susilo Bambang SBY kita sudah susah. SBY is presiden van Indonesia. Nggak mungkin kalau kita ke Jakarta kita kan berkata selamat pagi Barack Obama. Het is onmogelijk dat je naar Indonesië gaat en je zegt goedemorgen president Obama. Karena pangkatnya dan namanya itu beda. Want de positie wat hij bekleedt en de naam is verschillend. Allah itu nama. Allah is naam. Kalau orang tanya kepada saya, berarti buat Pak Daniel Allah itu Tuhan atau bukan? Als iemand mij vraagt, maar Daniel, Allah is het Heer. God, is het Heer of niet? Saya bilang iya. Ja, Tuhannya orang Islam. de Heer van de moslim. Kalau orang tanya, Barack Obama presiden atau bukan? Als iemand mij vraagt, Barack Obama president of niet? Presiden, tapi bukan presiden Indonesia. Ja, president, maar niet van Indonesië. Ratu Elizabeth itu ratu. Koningin Elizabeth, koningin is een koningin of niet? Ja. Tapi kita tidak bisa memanggil dia sebagai ratu Belanda. Maar je kan haar niet noemen als koningin van Nederland. Mengerti sekarang saudara? Begrijpt u nu? Allah itu Tuhan. Allah is Heer. Yesus itu Tuhan. Jezus is Heer. Wisnu itu Tuhan. Vishnu is Heer. Semua agama punya Tuhan berbeda-beda. Iedere geloof heeft een eigen Heer, allemaal verschillend. Nah, tolong belajar mulai hari ini. Panggil nama Tuhan kita dengan benar. Dus leer vanaf vandaag onze Heer met de goede naam te roepen. Tuhan kita namanya Yesus. Onze Heer heet Jezus. Papa kita namanya Yahweh. Onze Vader heet Yahweh. Amin, saudara. Ayo kita latih mulai hari ini. Dus laten we dan proberen. Oke, kembali ke 1 Yohanes 4 ayat 8. Vers 8. Tuhan itu kasih. Want God is liefde. God is liefde. Bukan Allah. Niet Allah. Beda. Is verschil. Allah jelas tidak punya kasih. Allah heeft geen liefde. Karena memang itu dia. Maar dat is Hij. Kita nggak bisa diskusi tentang itu. We kunnen niet discussiëren over dat. Kita nggak bisa diskusi tentang Wisnu. Kenapa bagi-bagi kasta? Itu urusan dia. We kunnen niet over Vishnu discussiëren. Waarom hebben ze een kasta verdeeld? Ngerti saudara? Begrijpt u? Ayo kita diskusi tentang Tuhan Yesus. Dus laten we discussiëren over de Heer Jezus. Kita diskusi tentang Papa kita yang namanya Yahweh. We discussiëren over onze Vader die Yahweh heet. Jelas sekarang? Duidelijk? Nah, bagian terakhir. Het einde. Laatste stukje. Jadi antara kasih dengan cinta Dus tussen liefde en lust itu beda. is een hele verschil. Jujur yang sudah menikah. Yang sudah menikah, kita jujur. Degene die al getrouwd zijn eerlijk. Apakah kita masih punya kasih kepada pasangan kita? Degene die al getrouwd zijn, moeten we eerlijk zijn. We hebben nog steeds liefde aan onze partner. Terjadi apapun di antara kita. Wat er ook gebeurt, onderling. Nggak usah bahas masalah seks, kita ngerti semua kok, nggak sekolah juga ngerti sudah. Je hoeft niet over seks te praten. Degene die ook niet naar school gaan, die weten ervan. Tapi kasih itu perlu dibahas. Maar de liefde moeten we gaan... Perlu dibahas. Iya. Moet je erover hebben. Bahkan Paulus mengajarkan ini. Efesus pasal 3. Zelfs Paulus heeft ons geleerd. Mulai ayat 18 sampai 19. Efesiërs 3 vers 8. Bayangkan sampai Paulus berkata seperti ini. Dat Paulus dit heeft gezegd. Kenapa Paulus tidak berkata, aku berdoa supaya kamu kaya, aku berdoa supaya kamu bisa punya duit banyak? Tidak. Waarom heeft Paulus geboden dat je rijk wordt en dat je dan een groot huis hebt? Tapi dia berdoa dengan luar biasa, saudara. Maar hij heeft gebeden met buitengewone woorden. Ya. Ya, coba baca mulai 17. Vanaf vers 13. 17. Efesiërs 3 vers 17. Ya, silakan.
Opdat Christus door het geloof in uw harten woning maken, geworteld en gegrond in de liefde, zult gij dan samen met alle heiligen in staat zijn te vatten hoe groot de breedte en lengte en hoogte en diepte is. En te kennen de liefde van Christus. Kembali ayat 18-nya. Terug naar vers 18. Ya. Dalam bahasa Indonesia, aku berdoa. In het Indonesisch werd gezegd, ik bid. Sama terjemahnya dengan di situ? Oke, lain. Nggak sama ya? Di sini, tadi pakai terjemahan yang sama? Ini sama deh kayak. Itu sama ya, dengan ini. Ya. Ayat 18 mana? Geworteld en gegrond in de liefde. Oh bukan, sama ya. Oke. Jadi Paulus itu berdoa, teruskan ayat 18, supaya kita dengan bersama-sama dengan orang-orang kudus itu bagaimana? Paulus heeft gebeden tussen hoe zullen we dan samen met alle heiligen, Ya, supaya in staat te vatten, dapat memahami, dus te ya, begrijpen, betapa lebarnya, hoe groot de breedte, betapa panjangnya, hoe groot de lengte is, betapa tingginya, de hoogte betapa dalamnya. en de diepte. Apa itu? Kasih Kristus. De liefde van Christus. Terus ayat 19. Vers 19. Dan dapat mengenal kasih itu. En te kennen, die de kennis te boven gaat, Sekalipun kasih itu melampaui segala pengetahuan. opdat gij vervuld wordt tot volle volheid Gods. Nah, itulah kasih, saudara. En dat is liefde. Ternyata sulit dimengerti. Het blijkt dus heel moeilijk te bevatten. Nah, kasih itu yang Papa beri buat kita. En dat is de liefde dat Vader ons geeft. Nah, sekarang hubungan suami istri yang saya mau katakan. Dus de relatie tussen man en vrouw, wat ik wil zeggen. Saya mau tanya kepada saudara, kita sering jahat nggak pada Tuhan? Nu wil ik vragen, zijn we het vaak vals zeggen over onze Heer of niet? Kita sering kurang ajar nggak pada Tuhan? Zijn we toch vaak brutaal of niet tegenover onze Heer? Apakah Tuhan bereaksi membuang kita? Is de reactie van onze God om ons weg te gooien? Jawab. Je mag antwoorden. Kepada anak-anak kita. Je mag antwoorden aan onze kinderen. Sekurang-kurang ajarnya anak itu. Hoe brutaal ook je kinderen zijn. Sudah buat malu orang tua. Ze hebben al je beschaamd. Apa saudara buang dia terus kita buat lagi? Is het toch zo dat je dan je kinderen weggooit en je gaat het opnieuw maken? Kalau dia pulang kita terima tidak? Als je naar huis gaat, ga je het opvangen of niet? Nah, seperti itu hubungan Tuhan sebagai suami dan kita sebagai istri. En dat is de relatie tussen God, onze Vader als echtgenoot, en wij als echtgenoot. Ya. Dia nggak pernah buang kita walaupun kita kurang ajar. Hij heeft ons nooit, hij zal ons weggooien. Dia papa, kita anak. Hij is vader, wij zijn kind. Dia nggak pernah buang kita juga. Hij heeft ons nooit weggooid. Kalau gitu apa yang membuat dia bisa seperti itu kepada kita? Dus wat heeft hem gemaakt zodat hij zo kan zijn tegenover ons? Beberapa waktu yang lalu ada orang tanya kepada saya. Een tijdje geleden heeft iemand mij gevraagd. Karena orang itu tahu ada orang yang pernah nipu saya. Want hij weet als iemand die mij ooit heeft bedrogen. Nah, terus dia bilang, kenapa kamu nggak ngurus? En hij zei tegen mij, waarom heb je dit in orde gemaakt? Saya cuma tersenyum saja. Ik heb alleen maar geglimlacht. Dia nggak ngerti. Hij begreep het niet. Akhirnya saya jelaskan. En toen heb ik hem duidelijk gemaakt. Saya juga pernah nipu Tuhan. Ik heb ook de Heer ooit bedrogen. Nah, kamu pernah nipu Tuhan nggak? Heb je ooit de Heer bedrogen of niet? Ada yang berani angkat tangan nggak? Ada yang pernah nipu Tuhan? Saya panggilkan wartawan Aksekoran besok. Wie durft er de hand op te steken? Semua kita pernah nipu Tuhan. We hebben allemaal ooit de Heer bedrogen. Betul saudara? Nah, itulah Tuhan kita. En dat is onze Heer. Dia nggak pernah buang kita. Hij heeft ons nooit weggegooid. Lalu apa yang membuat ini terjadi? En dus wat heeft het dat gemaakt? Antara kasih yang begitu luar biasa. Tussen de liefde dat zo groot is. Mari kita buka ayat ini, ayat terakhir. Laten we het laatste vers openen. 2 Timotius 2. 2 Timotius 2. Ayat 13. Vers 13. Saya kagum pada firman ini. Ik ben trots op deze vers. Ya paling saya membaca ini saya pasti terharu, saudara. Elke keer als ik dit vers lees, ben ik aangeraakt. Jika kita tidak setia, dia tetap setia. Ini luar biasa. Indien wij ontrouw zijn, hij blijft getrouw. Katakan amin. Amen. Mengapa ketika dia tahu kita tidak setia, dia tetap setia? Waarom? Omdat, terwijl hij weet dat we ontrouw zijn, blijft hij getrouw. Karena kalimat terakhir itu jawabannya. Laatste vers is het antwoord.
karena dia tidak dapat menyangkal dirinya. Maar zichzelf verloochenen kan hij niet.